Njengoba ngishilo ngusomahashi vela kujiki kushisile isimo esingiqoqayo, ngithunywe kunini enikhuluma mina nizithe efufusayo. Phakama musa nenkinga, uzobona ngathi ngiyaniphinda, ngiyabadula bayosala bemile ebusweni njengenduna. Mina ngishilo ibaze nginazo emzimbeni kwi-hip hop, uma ngisawile imisebenzi yamabombe yenza mina ngibe sukela kudala ngisakhula. Amarepha vela yemaningi, kodwa imina vele osavala isikhundla seking. Anginisusi ngoba nganisabi, nginisusa ngoba ningakakunyaka nonyaka liphela usuku nginganyanga. Oproducer bayangibanga kulamalanga, isiphithi samba mesamba kusha amadamu nale nami. Mina ngisibonele esihle enganeni esakhulayo, wena wihlathi uyozohamba odalakho ngesandla. Kanti obani laba bangakezwa namanje ukhosondizayo ilona olubambayo? Hey, yababazi ukuthi mina ngisuka suka phela, babazi ukuthi mina ngiphuma phuma phela, babazi ukuthi mina ngikhule khule kanjani. Lababazi bazi phela, babazi bazi phela, babazi ukuthi mina ngisuka suka phela, babazi ukuthi mina ngiphuma ngiphuma phela, babazi ukuthi mina ngikhule khule kanjani. Lababazi mani phela, babazi mani ekuphuma kwangubani. Mina umbomvu ungcukumani usomahashi, ngisuka mhlaba uyalingani lapho khona yami enkaba khulele showe ngishove emawushe nasenkaneni, ngisho nangakini phela emafama olimali kalula ngoba phansi wena usinda nangobulongo. Ithi ngathola ithambo yejwayele vele injalo engafanele, bakhuluma ngami emakhoneni bathi mina ngisenza uklap thule, ngibabhekile labo mrep mina bepeperes bebehlezi begegetheka bethe siphi crew, sekwaphela sekuphelile kwibisi ngo-number 1 e-KZN. Fike mina incukumana ngisahleki ngindidane nginyonezwa bokhuzane labo mrep, uyazi ngane ngingaqala ngibona ngobani aningitshela mhlawumpe seningikhohliwe South Africa. Phela nami ngowokufika suka emanabi lapho khona nethuna likababa, ningayitsheli ukuthi ngiyanisaba, ngafundiswa inhlonipho mina iyangibusisa lapho engifika khona, ngifika ngivithize lezi nkunzi ezibiza ngenkunzi zibe zingaba. Hey. Bafana bami, yabo wena songizwa kahle, hey. Yababazi ukuthi mina ngisuka suka phela, babazi ukuthi mina ngiphuma ngiphuma phela, babazi ukuthi mina ngikhule khule kanjani. Lababazi mani phela, babazi mani phela, babazi ukuthi mina ngisuka suka phela, babazi ukuthi mina ngiphuma ngiphuma phela, babazi ukuthi mina ngikhule ngikhule kanjani. Lababazi mani phela, babazi mani, yababazi ukuthi mina ngisuka suka phela, babazi ukuthi mina ngiphuma ngiphuma phela, babazi ukuthi mina ngikhule khule kanjani. Lababazi mani phela, babazi mani phela, babazi ukuthi mina ngisuka suka phela, babazi ukuthi mina ngiphuma ngiphuma phela, babazi ukuthi mina ngikhule ngikhule kanjani. Lababazi mani phela, babazi mani. Sure, yeah. Simbani, 24 represent. 032, Stand, Shaka Scran. Ah, ngiyabonga. Hayi, ngivusa wonke amajiji. Yazi vele ukhona bengangazi. Kusayimina lo, ngindumezulu. Spy represent.